Le premier téléphone. زرا شباك داير ديك شباك c'est juste 200 متر في la côte بعد انا vraiment نشط لي لا بحري. على كل حال y avait un rafale de vent يعني énorme، ومن بعد y avait une troisième personne نطفن les portables، تفاصل les portables قشن سنيكل موكش منوني طفن ال signal parce que شباك خدمنا ال signal باش غادي يشوفوا في الاسبابيس موك طفن ال signal ني d'après le témoignage ال troisième personne كي قرتو مراني دا شو ناك soudainement y avait personne ولاش. L'opération de recherche a été lancée sur place donc يطلي ثمديت mais dommage زريم من المغرب كان يغلي الظلام et tout y avait pas de visibilité. دينير دي جان نعاود نقلد الصباح في 7 الصباح. L'opération de recherche تعاود là on a engagé deux semi-rigides، 8 les plongeurs، اكثر من 10 les agents عندنا la côte الكل الصباح دويرنا كان la côte. Les recherches toujours تكملنت انا ندايك que ce soit les services sécurité د الشعب la protection civile د la marine انا تحوف فلاسن toujours ان شاء الله. ان شاء الله هذه اللي ندير الحين ان شاء الله عندها في نود ولينا ريمو ولا نسنش.